Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, D1KC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Honda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ako si Melissa, 62 years old. Nakakapanlumo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Pakiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi na nasakit sa mata ang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Huwag mo lang magdadalang at sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na biga. Maulan man, no worries na amoy kulong ang damit. Charm Fabcon, kumakabloom, tanggal amoy kulong sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulog-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangkong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart Tube. Smart dishwashing base ko. Smart Tube. Pritong ulam na masebo. Plato kaldero. Tanggaling for everyday. Arong kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic.
Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow. White Roses. White Rose Papaya. Wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa protein power times 0, plus shea butter and tea tree oil. Wow, wow, by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Mag-kidney care. Iwas sakit sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine, umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng mag-dialysis. Sinubukan ko ang kidney care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat kidney care, hindi na ako takot sa dialysis. Mag-kidney care. Iwas sakit sa kidney. Ang kidney care ay magbibigay sa mercury, South Star Drug at masuling body. Mga karonda, madangog na sa programa Parareta Silatika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Asinlatika. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indo ka boss. Exercise na kita kan bulan na Disyembre aldaw po kita nin Sabado maoran na pagkaaga. Iba niya to sa lado technical si James Oko, duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Naka red alert si Chief Jimmy. Baka malaog nin halas ang transmitter. Ay, kung si Tony Matic tay, kung yan sana yan, sinasantig waran halas. Bigla sa nang napiripitan payo. Tegok! Sabi ni Ate Glenn Kasubangi dyan sa Christmas lighting. Nagduman ka kaya kay Mayor Dangkalan na puton mo ngaya kung taano ta dahil pinag-i-implement duman na animal cruelty. Manya ko kuyan mahapot masiram baga niya ako ang adobong ayam. Yun niya ako yan ang hilig kan mga taga-bato tapos hahaputon mo kayan si Mayor baka sumabi si Mayor kaya adobong anda makal na ako sa pereg. Kaya tiglin pala inline sana. Ako kadakol pang ihahapot. Iyo pa yan nang gusto mong ihapot kay Mayor. Awa sa inman po. Diyan nga ni sa buhi. Iyo man. Mahihilig man sa asusena iba po dyan. Normal man yan. Lalo na niya na malipot ang panahon. Duman nga niya ako sa Panuan kan si Roma, duwang aldaw na, tinalbong, pinagkakabgab pa. Nagrima-rima naman ngayon. Ayan, mahihilig sa ayam. Daing rima-rima dyan. Pagluto na niya ako yan. Garo inaarugan duman sa Ilocos na binoboro. Kundi diba man ang binoboro, sira ba ko muna ayam? Kung ang ayam ang boroon, garo ibaan maluwas dyan.
Saan man sa linya si Karondang Raquel, pasok. Salamat sabi ka lang ng pilit na uran-uran na pagkaaga sa Satuya Gabos. Grabe ang pagulat nila sa uran, hindi sa siyudad ni Iriga sabi, Karondang pilit. Ano, mayo pa man landslide dyan sa Ilian? Ay, tanawara Karondang Raquel, baka natambo na. Ay, na pangyayari. Dahil magpara suba-suba Karondang Raquel. Apon kagiraray ta, nag-aapot lang mayo pang landslide. Uy ta, nawara sa signal. Baka nagla-landslide na, ay na pangyayari kay Karondang Raquel. Biglang nawara. Ingat-ingat na lang po kita ta. Ngunyan, mauran, usong-usan bahaan, pagrasay kandaga. Baka niya ko narasayan na nindaga si Karondang Raquel lali dyan sa Ilian. Baka naanggotan ni Kapitan Uboy Lusinya. Kaya na yung par-report kang Ilian. Ipapainan po niya itong naging pakikipag-ulay kan mga miyembros kan media kasubanggi dyan sa ginibong Christmas lighting. Naging mensahe ni Mayor Rex Oliva ka na siyudad po ni Iriga Kasubanggi. Vice President, kapos na miyembro ka na sangguniang paglungsod sa mga nag-take part igdi sa kilibutang lantern parade and lighting of the giant Christmas tree, including si mga nag-adapt a tree. Itong mga poster parent dahil pangtulong taon ta na po ining ginigibo, and salamat kada taon igwa kitang mga innovation na nagpapagayon lalo kang celebration kang Christmas igdi po sa syudad kang Iriga. Nakakaugma pong hilingon na from the different point of origin from north, east, west, and south, nag-converge igdi sa City Ceremonial Grandstand na kung saan ginibutang sa tuyang programa. And nakakaugma dahil gabos po na sektor kang sa tuyang susyudad kaibanan. And thankful po kita dahil ang sa tuyang Parish Priest si Father Wilmer Tria, iyo ang nanginutan sa pagpangadji. Kaya really, Iriga City is blessed. Takong aram talang kasubago, medyo may pangamba pa na maraot ang panahon. However, as the parade started, so igwaman na kuwang kita pero mga pag-ambon lang. Arog kayan kang blessed ang City of Iriga sa mga Irigenyo. So sa tuyang pagpapasalamat sa gabos po na nakibali igdi and ang sa tuyang pangadjion sa gabos pakulang sa mga taga-Iriga na magkaigwa kita ng meaningful celebration of Christmas. Ang Christmas, sinabi ta na subago na iyo ang pinakamagayon na regalong itinahod sa tuya kang mahal na Diyos. Dahil pinadaran niya sa tuya ang sa iyang bugtong na aki si Jesucristo para isalbar kita sa patawaron ng sa tuyang mga kasalanan to save the world and redeem us from our sins. So maging meaningful sana ang pagselebrar kang Christmas and full of hope, pununing pag-asa and paniniwala pag-abot sa 2026. So Diyos mabalos po sa Iriga West. Mayor, invitation po sa mga Irigenos as well as mga kabayan na Mr. Plaza Mayor na Baylawan ng Christmas. Please take time mag-igdi po sa Iriga and feel the warmth kung paano mag-welcome ang hospitality kang mga taga-Iriga. Igdi sa Iriga City Plaza, yaon po ang satuyang pinunang tauli, ang satuyang Bancheto Igdi, na kung saan tabang tanadagos sa mga MSMEs, ang micro, small, medium enterprises, para maging makulor, para maging maugma ang sa tuyang pagselebrar kang Christmas. And may mga ipi-play po
na igdi po sa satuyang lead screen o lead TV ning mga pelikula tungkol sa Pasko. So, ang sakuyang imbitasyon, bakulang sa mga taga-Iriga, bakulang sa satuyang mga taga-adjacent and nearby municipalities, kundi sa kabus po na please take time magiging sa Iriga and i-celebrate ang sa Indong Christmas. Yan po ang naging mensahe ni Mayor Rick Soliva kan siyudad nin Iriga lapit sa ginibong Christmas lighting kasubanggi. Saro pa duman sa binutasan niyang pahayag ining na pagkakasulo kan duwang lugar digdi sa siyudad kan Iriga dyan sa sentro sa barangay San Roque saka San Francisco. Dakulang tabang subuot itong mga community fire auxiliary brigade o ining sipag na pinagbilog kan tukal na gobyerno kan Iriga tanganing makontain tulos ana kalayo. Nagbabalik man sa linya si Karondang Raquel, pasok. Salamat sa di karon kan Philip, pasensya ka na sa naputol kita, may diferensya na naman ini ginagamit ang cellphone. O na ko narasayan ka na nindaga dyan, Karondang Raquel. Daiman. So, sabi nga ni Ken, nagdamlag sa uran, manageable pa man ang kunyan kang tubig, ang daloy kang tubig pababa sa Samuya. Kaya lang, kung maghapon pa ini, yan lang ang aantabayanan niya to. Anyway, sabi Karondang Philip, in connection sa yaon na kita sa holiday season, perang aldaw na lang, masikad na ang pagpuon kang simbang gabi. Formal naman ay pinaglansar sa Bureau of Fire Protection, BFP Regional Office No. 5, ang OPLAN, paalala, iwas paputok bilang 2025, bilang parte kan sa padagi sa kampanya sa pagtulod ng fire safety intervention, urog na niya na panahon ni Pasko at sa pagsabat ng bagong taon. Ipinagsagibo ini sa Sarong Mall duman sa siyudad ni Legazpi sa probinsya ng Albay, kasunod na aldaw na Biyernes, Disyembre 5, 2025. Kung sa ipinag-atenderan ang napaka-importanting aktibidad sa manlain-lain na opisyal at kabuuan halos sa mga ahensya kang gobyerno at iba pang sektor kang sa tuyang komunidad. Ang pagpapahilikan sa pagkakasararo, ang pagsisiguro kang kaligtasan kang interong kabikulan. Sigun tadi Karondang Philip sa naging kapega ni Police Superintendent Archelis Santiago, ang acting regional director kang BFP Bicol, pinakartulong aabuton sa 2,400 na personnel kay bana ang mga assets halos sa ilang kabuuan ang i-deploy sa panahon ngunyan kang Yuritide season. Ipigsiguro man yan na mahiwas ang pagpapautob kang programa asin aktibidad tanganing masugpo ang mga insidente ning kasulo asin ang pagpapaputo. Kabilang sa mga lakdan may papautob kang BFP Bicol tadi Karondang Philip, iyo ang education information drive sa mga eskwelahan, barangay, komunidad man sa masusi man na i-inspeksyonon ang mga tindahan asin ang imbakan sa mga paputo, agaran action sa mga illegal at delikadong produkto, strategic deployment sa mga fire trucks, sa mga high-risk areas at sinamaigpit na koordinasyon sa mga LGUs at mga ahensya kang sa tuyang gobyerno. Sa tala, sabi Karondang Philip na unabitan ng ahensya, uminabot sa labi sa 5 milyones na kantidad kang na distroso sa mga pagrurugar ang nairihis sa mga insidente sa sunod kang sunod kang 2024. Objeto kang BFP kung ngunyan tabi Karondang Philip na mapababa ang nasabi ng datos sa presenting taon asin sa tabang naman kang kooperasyon kang publiko asin sa mas epektibong pagpapautob kang sa tuyang lay. Yan ang sa tuyang informasyon para sa Radyo Ronda, Raquel Cáceres reporting. Salamat Karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Ngunyan man pala na pagkaldaw ginigibuan na seminar kan mga teachers sa Santiago Integrated School digdi po siyudad kan Iriga digdi sa sarong kakanan. Ni dyan sa may eskwelahan kan Yusant. Wa mauran Sabado sige sanan mga teachers ay napangyayari. Kaya kamu patawad das nagbabagyo nagbabagwak mod.
Yan karahayan dal. Umabaga kan mga teachers an liderato kan gobyerno ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Nag-increase sa sendang mga sweldo. Sabi nga ni Congressman Kiko Barsaga, bako nga yung mga pulis ang pagparalangkawan ng sweldo. Dapat nga mga teachers ang mga edukador. Kaya tama man. Takon si Vice President Sara Duterte pangani ang Vice President, baka makalaog na naman yan sa intelligence fund. Kaya nga si Secretary Edgardo Angara pro teacher. Ito kaya si kunyan Vice President Sara Duterte kan UN DepEd Secretary pro alalay. Dakol bagang mga bodyguard ng mga pulis, swelduhan ay santisima. Para bantayan si Vice President Sara Duterte. Ano yan? Kaya kan medyo mainit-init na so isyo laban sa iya, tenabtaban baga siya ng budget. Kaya nawasan man sa mga alalay. Kang pamilya Duterte, tuod kan kadakul alalay. Ito may mga kinakatakutan. Ang parakuanin, tama ng driver, doang bodyguard o saro. Kung kadakul, ay pambira, halos masanggat sa mga alalay ni ano yan, na Vice President Sara Duterte ng mga pulis, pigsisurilduan kan gobyerno, nagtatrabaho sa sarong tao, magparabantay. Bagay, tuod mangkayanan Pilipinas, ultimo nga ning mayor, pigpaparabarantayan. Pambira niya akong Pilipinas ini, dyan pa sana, adakol na kan swelduhan, kan LGU. Kaya, digdi sa Pilipinas, talagang matios po kita pag-arog kayo ng daralagan. Pwede pa sa nanganay gayod, ang kapitan, pagparabantayan man kan mga tanod. Hindi mayo man sweldo ang mga tanod. Siyempre ay siya po ko. Kasumabi ang tanod, nagray na ninyo pagbabas-bas ang kani batuta. Kamong mga barangay, kapitan kamong pigpapaalap ka ninyo kami na mga constituentes. Ultimong relief, uda iba. Kaya iyo po yan ang isipon kan sa tuwing mga kababayan. Ang nangyayari kaya po digdi sa Nasyon Pilipinas, kadakol mga political accommodations. Pag panahon ng eleksyon, matarabang-tabang. Pagkatapos kan eleksyon ay mabawi. Kami naman yan, sweldoan nindo ta. Alangan man ngaya, kami man yan tabangan nindo. Kan panahon yan ng eleksyon, para burubantay ba ngaya kami sa Indo. Masakit kaya kung bantay sa lakay man sa ibang mga alalay para maturtimplanin kapi maburbantay ki mayor sigan sweldo kaya kadakol kan swelduhan. Report! Nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat tadi Karondang Pilit sa pangtugang na impormasyon sa radyo lokal. Tututukan niyan kang bagong liderato kang Philippine National Police Bicol ang kriminalidad, moral at disiplina kang kapulisan, sirimahan ang mga nagdadanay na polisiya para sa satuyang komunidad. Susog sa nating kapayagan kang bagong Regional Director kang Police Regional Office No. 5 sa pagian ni Police Brigadier General Erosito Narito Miranda na nag-take over na initabi sa suod na Karondang Pilit na ipapadagos niya ang pag-deliver ng kalidad na serbisyo sa mga Bicolano at sa pagkakaigwa ng mga isprisahiya para sa katulinungan at siguridad sa satuyang komunidad. So, sa iyang liderato, magiging katuwang subot ang PNP sa mga local government units, mga ahensya at publiko sa anuman na mga pangangaipuan. Tinawan doon pa ang bagong tukaw na otoridad na daing niya ito-tolerate ang anuman na pagbayular sa satuyang relay, mga polisiya at mga regulasyon, urog na sa lado ka mga PNP na nakakamoderning sala, dapat takwa ni magkakanigong kapadusahan. Totoo man daw yan. Ay, hilingon niya to. Sabi nga ni kanya, data pa man mahusgan niya sa pangduwang araw pa lang yan yan. Kaya lang, yan baga ang sabi, minsan talagang di man maiiwasan na may mga
mga nakakaliwa. Ano nga yan, napapasiring, at nasa tuon na, napapasiring pa sa wala ang iba niya itong kapulisan. Bako man lang yan, hindi sa Bicol Region nangyayari, kundi sa iman na lugar, hindi sa Pilipinas. Siguro pa hindi sabi sa natin kapayagan, kang bagong tukaw na Regional Director kang PNP Karondan Philip, bila na ang pagiging komitido sa mapokus man subuot ang bagong liderato sa moral as in welfare kang gabos ng mga personalis, siring man ang pag-implementar ng pagdidisiplina sa lado kang mga kapulisan. Sana karundang Raquel, magparapakiaraman na naman kan politiko. Yan nga ni, kung makikirumduman mo baga pa di karundang Philip, ngunya na taon, nagkaiganing duwang balasa no, na kapakatukaw pa lang, almost 5 months pa lang, si Brigadier General Nestor Babagay, naribayan na ini, kaining bagong tukaw mo niyan, na sa paagian tabi Karondan Philip ni Police Brigadier General Erosito Narito Miranda. Siguro sa nagluluwas ng informasyon sa probinsya ng Albay, gano'n sa pagribay kay Babagay na politika, mapadapit duman sa daalang. Iyan baga ang nagluluwas ng informasyon, mapadapit duman sa pagkao, pag-search duman sa Sunwest na pagsasadiri niya, ay pagkasaro sa pagsasadiri o owner ang nakahapsip niya na dating congressman kang ako Bicol Party sa paagian ni dating congressman Elsaldico. Sabi, bako man sa nang ako Bicol, kunyang kaya bago bagaan Regional Peace and Order Council Chairman, digdi sa Bicol. Oo, saro pa yan sa nahiling na sabi nga ni kang iba, sabi kang mga ibang grupo ng media sa probinsya ng Albay, rin mababago ang sistema kang liderat ang polisiya, ang paggogoberno kang Pilipinas, dapat ang PNP independent body dahil pinapakiaraman sa mga politika. Kaya lang, ang sabi nila, paano nga dahil paano nga dahil mapupolitika, na minsan nga nila ang chief of police, minsan alkalde ang napili kung si Augusto Nida na maging chief of police sa iman na lugar o sa iman na syudad na pinagsasakupan ng sarong alkalde. Kaya baga tabi ka rin ng Philip ang nagluluwas mo yan na issue na naman sa probinsya ng Albay, mapadapit sa paghali na i-relieve na, na ilipat na sa ibang posisyon ang sa tuyang kababayan si Brigadier General Babagay, yaon na siya duman sa Camp Crame, ang sabi po nailipat na duman kaya nabaguhan. Sabi ba gani Ate Glenn, for promotion manda ata nagkakapi-kapi duman sa Crame? Iyo, sabi nga ni Ito, may magbagayan ang kunyang kang PNP kung bakong nag-schooling for promotion. So, pero ang nagluluwas mo niyan na issue sa probinsya ng Albay, ning huli sa politika. Yan, tabi ka na Philip, ang sa tuyang heros na informasyon para sa Radyo Ronda, Dr. Caceres reporting. Report! Salamat karonda nga Raquel sa mga dugang mong informasyon, kundi pag-abot kaya sa PNP, pakialamero po ang mga politiko. Pero po sa problema dyan kan mga chief of police, kan provincial commander, regional commander, kung may naliligisin na ng mga illegal, nakapot kan politiko. Pero po yan sa nagiging ulang. Minsan ako dahil ko man mabasolan mga pulis na kumbaga ginigibo sa naman sa endan trabaho. Kung dan problema, pag pinakiaraman kan politiko at nagigibo nin tol-tol, nagigibo kan sa endan trabaho, ito pigiinitan kan iba pong mga politiko na mga pasaway man. Gusto man sa endang mga kabalbalan ang pairalon digdi sa o sa endang lugar. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdum. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob.
banggong kumakablow sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Santa Filomena Birthing Home. Macy's, ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinipagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La
Medallia, Iriga City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pang-agrikultura at pasilidad para sa iyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng babasing at cooperative. Nag-aalok ang Agricultura Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, vermiculture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pumili ng masarap na pasalubong sa kanilang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio Arellano Street, Barangay Mall, Turbas, Sorsogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang kanilang official Facebook page, Agricultura Agri-Industrial Corporation, o kontak mo ang kanilang cellphone number 0931-931-2289. Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng babasing at cooperative. 2025, the hardest year for us as a country, and yet we continue to survive. So before the year ends, let's not just collaborate, but also reflect as an organization. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Camarines Sur and Camarines Norte Chapter presents an unconventional evening, an assembly of people with a mission. KBP Night with Bicol Leaders with the theme Unity and Culture, Strength in Partnership. Our colleagues in the industry, stakeholders, and partners come together at an unprecedented stage. Isang katangi-tanging pagpupulong sa pagtatapos ng taon na kinabibilangan ng mga kilalang media personalities from both radio and television stations at mga panauhing pandangal. December 27, 6 p.m. at the 4th floor, Twin Rose Hall, Villa Casares Hotel. Gabi ng pagtitipon, pagbabalik tanaw, at pagbibigay parangal. KBP Night with Bicol Leaders, the biggest closing event of the year. Tickets are available at the venue and at our KBP member stations. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Po kita rin sa tuyang programa. Ayan unang oran ini. Bagang hotahot. Sabi baga digdi ngunya na pizza size 10 or shine kita. Kids mga Irigeños and mga taga Iriga, Ring Kunada. Despite the minor setbacks, pinagkaloob paman, tinaw paman ni Lord to make it happen. God is good all the time. Masiram, kape, and resto bar. Uy, libre niya. Sana makalibre. Digdi sa kape resto bar ni Yusik Ninya Taduran. Niya na Aldaw, magkape-kape daw ako dyan. Di sa Zone 1, San Nicolas, Ciudad Can Iriga po. Open da hanggang alas 5 nin pagkabanggi. Yung klase daw ang kape dyan Isa na makaarog ka itong kape ni Manay. No, pampalugyat na sabi naman ni Juris. Ay, pampabublay, pampatunglay. Ay, dahil nakamagawag para kape. Naman yan, epekto pa din kape-kape ito. Ito tayo na high blood ba kasi pa din Joris pag nagpaparakape. Dapat kay pa din Joris, pirming gatas, ice cream. Ay, makonsuelo si pa din Joris minsan.
morning kay Congresswoman Nina, dating Congresswoman Nina Tadorana Singunyan, Yusek, kan Department of Agrarian Reform. Yaon gayud ko niya. Pagbubukas kan sa iyang resto bar sa kakape. Hindi sa San Nicolas, Ciudad Puukan, Iriga. Pwedeng magyan si Karondang Raquel. Babasahon talang po ining mga programa ni Presidente Bongbong Marcos Jr. digdi po sa Riyon Kana Bicol. Cabinet of President Marcos Jr. has formally accepted 27 priority development projects for the Bicol region, estimated to be worth 11.4 billion pesos. Here is the list of the approved priority projects along with their estimated costs. Health sector projects, construction of a 3-piece 9-story Cancer Institute for Medical, Surgical, Diagnostic, and Palliative Care, 2.12 billion pesos, kadakula. Construction of a 10-story Women's Health and Neonatal Care Specialty Center, 567 million pesos. Construction of the Bicol Institute for Transfusion Science and Research Center, 300 million pesos. Construction of a 15-story Central Block Phase 2 to 5 Health Facility, 1.91 billion pesos. Gawin ni janggad ni sa probinsya kan Albay ning sa health sector projects o naka-spread po yun digdi sa Riyon kan Bicol. Infrastructure and transportation projects, Nabwa Bypass Road Project, 1.05 billion. Kulang budget na naman ini Puro kwarta na naman. Si Congressman Migs Villaperte digdi. Tapos ini pong Bicol International Airport upgrading development, 915 million pesos. Dahil man national project po ini. Mayo manigding pag-aram gayud si Congressman Migs Villaperte hindi sa 1.05 billion pesos na Nabwa Bypass Road Project. Pigahanap ko digdi itong digdi sa Erga City Rapid Exit Bypass Road na yaon dyan sa may likudan ka na Yusant pagali duman sa may Casoreco Trigger yan. Basta dyan yan maluwas sa San Isidro, siring digdi sa may Santa Cruz Sur sa siyudad kan Iriga, naagian ng mga barangay San Jose, tapos Francia. And then pinaggangalas ko ngunyan takadakol na bagang duot ano niya akong project ini garo pinabayaan na kan eleksyon binugta kanin tarpuli ni Congressman Migs Villaperte. Pagbagyo ipinadpad ang nailing ko mga duot, may nagtatanom na nin kamuti, sunod kayan tanuman na yanin bungkukan, batag, yun na yan ang resulta kan tinampo. Agay marayman yan na dahil tapos ang tinampong yan kung kausapan nin pagba sa area sabi ba kan iba nasasagop na data mayo man proper drainage ay napangyayari. Delikado talaga yan. Napagparabahaon na naman ang irigata. Mayo ng paluwasan kan tubig dyan sa kaumahan. Pinugtakan manin culvert, kasadit. Ay, gasino sa naman yan na mga agihan na yan kan tubig ay pambihira. Tapos ini pong Dait Airport Upgrading Development, 800 million pesos. Birac Airport Development Project, 489.44 million pesos. Sorsogon City Coastal Extension Road, 500 million pesos. Cagraray, Batan, Rapu-Rapu Inter-Island Link Project, 400 million pesos. Tagkawayan, Labo Diversion Road, Labo Section including bridge, 360 million pesos.
Paculago Small River Irrigation Project 300 million pesos. Aruroy Proper Mataba Road Project 238.65 million pesos. Ning naba road akula ini hamak mo 1.05 billion pesos na buwa bypass road project sa Indaw yan. Maray pa yan garo piggigibo na yan. Tapos ini pong irrigation project 300 million pesos naman sa Aruroy Proper Mataba Road Project 238.65 million pesos. Tapos ining Camarinesor Sky Bridge Project 215.2 million pesos. Garo yun iso Kanam Antulibmanan. Tapos ining Tara Bigito Bridge along Daang Maharlika 150 million pesos. Kabusaw Balongay Road 209 million pesos. Construction of a small water impounding system at 0.7 million pesos. Construction of gabions and gabion check dams 8 million pesos. Anapot ko dyan, ano tayo ng rapid exit bypass road? Syudad Caniriga, mayong budget. So bypass road lugod sa Nabo, ay gwa, ay pambira. Garo nagluluyan Iriga. Ray Pasilito Lapid, may budget 50 million pesos subot ning digdi sa multipurpose building na iko-construir dyan sa Ilian, sa Barangay San Nicolas, sigurang slope protection, nagigibuhon, tapos viewing deck. Hindi dahil lang magparaadit ang mga taga-Barangay San Nicolas, kung magparauran, baka magrasay ang daga, nagnirinangod. Anong paliwanag kan lokal na gobyerno kan Iriga sa paagi ni Mayor Rex Uliba, kundi siyempre ang kahaditan kan mga namamanawaan, dahil po yan mahali, no ta pinagsabay pa, nagayo, ngunya na panahonin tig-bagyuhan, tig-uranan. Kita dahil po nagkukontra sa proyektong yan, kaya lang kung may mangyaring rimalaso, magrasay ang daga, dyan na. Sida bagay, hindi man ang tutundagan kayan. Tapos ang mga taga-Barangay San Nicolas ang apektado. Nalangan man sa DPWH sana ibasol ang bagay na ini. Iyon ma-implementar kan proyekto. Yan babasolon sa mga taga-Iriga, ano kaya ngayon tinugutan na mag-construir ngunya na panahon ng tig-uran. Dahil taman minamawot. Kaya lang, ilang na sa nangod, sabi kan mga taga-Iriga. Tapos ini pong construction of a 3-story DOST building with a rope deck, signs for change facility, 342 million pesos. Livestock auction market, multi-purpose animal management facility 100 million pesos. Agri-fishery mechanization hub and support center 75.4 million pesos. Albay Pili Research and Agri-Ecotourism Center Development Project 87.65 million pesos. Innovations for Women Enterprises 105 million pesos. Construction of the Regional Peasant Development and Local Governance Convergence Center 75 million pesos. Upgrading of the Abaca Technology Innovation Center Laboratory for Biotechnology Advancements 35 million pesos. Masbate Upcycling Center for Low Value Indigenous Species, other aquatic resources and their waste derivatives 30 million pesos. 3 additional port projects, Matnog Port, Tabaco Seaport, and Masbate Ruro Port were referred to the Philippine Ports Authority for funding consideration as they were not included in the 27 accepted projects. Nandakul, bilyones na naman po ang kwarta na nakatagamang mga digdi sa mga proyekto sa Rion kan Bicol. Sana dahil na makarog naman sa mga flood control dyan sa First District kan probinsya po ng Camarinesor, kadakol man kayo ng mga proyekto dyan. Ako daw, may allergy na ako pag mga arog kayo ng mga
bilyon, milyon na mga proyekto. Minsan, baga kung iisipon niya to, dakulang kwarta, kaya lang, kung narog na nga ni Ken, mga nangyayari, nagiging ghost project. Ang iba ito pala, ibinulsa na. So, ibang pundo, milyones. Bidigdi, wala lamang sa priority project kan rehab kan Andaya Highway na ini ang saro sa gateway kan gabos na mga transpo paluwas din palaog sa NCR hali sa Bisaya sin Mindanao. Yan ang problema. Adakol kan binadgetan kan gobyerno pero ang Andaya Highway mayong budget kaya pwede man talagang magkalintar ka ini. Si Congressman Nelson Legacion kan tercer distrito kan probinsya po nin Camarines Sur. Dapat tawan man yan in prioridad, budgetan kan sa tuyang gobyerno. Anong nangyayari? Kadakol kan mga congressman digdi po sa probinsya nin Camarines Sur. Nagtatabang saro sana ang nagmamaigot baya na matawan atensyon ang Andaya Highway. Anong garo iba man kaya ang kaisipan po kan ibang mga congressman digdi sa probinsya kan Camarines Sur, mga pansadiring interes sa naman po. Tapos ang mga Bicolanong, mga congressman, igwa pa nga ni kitang senador, ano ang ginigiribo po kayan para pasimple siya na kan kwarta kan gobyerno duman sa kongreso sin senado. Ini po ang pakaisipon ngunyan kan mga Bicolano. Masakit po ang mga nangyayari sa tuya. Mga wara pa manin kaisipan tan isip sumakalyado paman girara imbis sa pag-asenso kan gabos. Mr. President, baka po pwede iiba mo man ang siwol digdi sa barangay mi sa Binabesta, Piuduran. Asin haranin na kami na sa dagat ang samuyang barangay. Sunwest asin Hayton na naman ang kontraktor. That's good. Pero baka ghost project lang yan. Marcos, drawing lang katang isip karayo no airport, hirap sa transpo, kamahal. Saan naman kayo kukuha ng funding ng mga project niyan, mag-utang naman sa ibang nasyon para dakol man ka mo makurakot. Pasa na supundo sa mga mabas na kontraktor, bako tinampo sa Bicol, iayos kan mga animal. Natapo, wara sa naman sa rehabilitasyon and maintenance kan Andaya, Maharlika Highway. Grabe po ang pasakit kan sa mga commuters. Makusa na para sa mga Bicolano, kundi para pati sa mga tugang nyatong taga Bisaya sin Mindanao. Sige sa nasera ni Roplano nindo, kaya po nindo na mamatian ang sakit kan land travel. Mahirak man po kamo. Hiling ko po mayo naman pagkaherak ang ibang mga congressman, mga senador na Bicolano. Kung may pagkaherak yan, magtatarabang-tabang yan na mapakarayaan ang Andaya Highway. Kaya naman yan, nag-iisip na mahirak sa satuya. Kaya ito pa kung may pagkaherakan, may pagsusulit man na yan. Camarines Sur pala nakareceive din duwang recognitions for service, commitment, and noteworthy accomplishments in disaster risk reduction and management o ining DRRM. The province of Camarines has been conferred 2 plaques of recognition by the Regional DRRM Council,
Bicol during the local DRRM stakeholders recognition held on December 5, 2025 at Bila Hotel, Legazpi City. Plaque of recognition, Province of Camarines Sur DRRM Council and the Office Plaque of recognition, Camarines Sur Emergency Response Team, Regional Best Government Emergency Management and Response Teams, Advanced Local GAMS. We extend our gratitude to the RDRRMC Bicol, Provincial DRRM Council, and Camarines Sur LGUs for their support and partnership in delivering responsive DRRM services across the provinces. Sabi man digdi sa post ni Consyal Hayahayan Buhay, Melnan Robles Moralio Azanza, Committee on Fire Protection, Disaster Risk Reduction Management, IRGA has done it again. Another milestone unlocked as IRGA City proudly receives from Civil Defense Region 5 through its Regional Director and Chairman Director Claudio Yucot, a plaque of recognition, testament that IRGA is beyond compliant when it comes to preparedness, resiliency, and disaster risk governance. This achievement is a reflection of the strong and visionary leadership of our beloved City Mayor Rex Oliva. None of this would have been possible without your brilliant mind, your forward-looking programs, and your genuine heart for the Eriging News. To our tireless LDRRMO head, my ati Ma'am Jas Botor, whose expertise, dedication, and consistency continue to turn plans into reality. Saludo talaga ako kanimo ati Ma'am ko. Hayahayan buhay mo. To our hardworking IRGA City DRRMO employees, this award truly belongs to all of you. You deserve every bit of this recognition. Every agency, barangay, individual who contributed to the success and to the people of IRGA who believe and continue to trust the governance of the Arriba administration, Diyos mabalos. This victory is for all of us. Arriba, Arriba, Udama watak, Udama tagak. Perming turog, ay, perming mata, dawa turog. Sabi ni Vice Mayor Edsel Serrano de Maywa, dawa turog, perming tindag. Na pangyayari, sabi mong kaya ni dating Congressman Sal Portuno. Hoy, Pasko sa Kapitolyo rescheduled to Tuesday next week, December 9, 2025. Daipigdago sa province of Camarines Sur, Puerto Camarines Sur Sports Complex. Advisory Pasko sa Kapitolyo 2025, Christmas tree lighting rescheduled. Due to heavy rainfall caused by the shoreline, the Pasko sa Kapitolyo 2025 Christmas tree lighting originally scheduled today will be moved to Tuesday, December 9, 2025 at 6 p.m. We want everyone to enjoy the capital Christmas village safely, kaya kita-kita po muna tayo next week for a brighter and merrier celebration. Once Merry Christmas, mga bukal. Uno basang, tulong bukal. Board Member Ono Oliva, Board Member Attorney Shai Noble, Board Member Duna Anunyati, Ono Basang. Antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. Ang Pasko simbolo ning kapakumbabaan, pagkamuot, asin pagkasararo, lugod bako sa ng mga material na regalo, an ikaugma, kundi ang espiritu ng Diyos na sa tuyang parantubos. Ang mensaheng niya atod sa Indo kan magabidasunod. Honorable Melnan R. Moralio Azanza, San Isidro, Irigas City. Dr. Renz Z. Nonato, San Pascual Buhi, Camarines Sur. Attorney Rico G. Borromeo, San Isidro, Irigas City. Jean G. Vera, Seafoods Trading. Stall number 37, Public Market, San Francisco, Irigas City. Leo Joshua Marcel Jorel O. Kaayaw, San
Isidro, Irigas City, Jose Manrique Oralio, San Isidro, Irigas City, Nestor M. Andalis, San Agustin, Irigas City, Naging Pool Water Refilling Station, care of Mr. and Mrs. Polly and Anak Bagaporo and family. Zone 2, Highway 1, in front of San Isidro Elementary School, San Isidro, Irigas City. Architect Sofronio Sani B. Maestrado and family, Butawan, San Roque, Irigas City, and Corina M. Lagyap and family, City of Dublin, Republic of Ireland. Sa Indo Pugabos, Jos Mabalos. Merry Christmas and a Happy New Year to all. Jesus Christ was born on Christmas Day, and man will live forevermore because of Christmas Day. Ang espiritu ng Kapaskuhan ay sumisimbolo sa araw ng kasiyahan, araw-araw na pagbibigayan at pagmamahalan. Isang maligaya at mapayapang Pasko sa ating lahat. Mensaheng hatod sa satuya ng mga minasunod na sponsor: Lalas Boutique and Minimart, BGSN Store, Siramag, Balatan, Camarines Sur, and Amang Ingo Gasoline Station, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Liters Cafe with branches at Nabua, Goa, and Ligao, owned and managed by IB and Hiriwab. Opens daily 9 a.m. to 9 p.m. Milestream Water Refilling Station and Milestream Variety Store, located in front of Balatan Municipal Police Station, Balatan, Camarines Sur. Binsnet Canteen and Catering Services, Siramag, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Maria Cecilia Wabanyeria. Chat Barbosa Clothing Line and Cucinas Catering Services, Barangay Siramag, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Miss Charito Labillas Barbosa. Manghentes Beach Resort, located at Pararaw, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Ma'am Adele Pajardo Manghente and Blisilda Manghente Elevado. Police Major Engelbert L. Toraldo, Chief of Police, Baaw Municipal Police Station, Baaw, Camarines Sur. Honorable Mark Nino Pamakasano, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Attorney Domingo Jun Saldo, Municipal Treasurer's Office and Municipal Administrator, LGU Balatan. Maligayang Pasko, asin manigong bagong taon sa Satuya Pugabos. Sa gitna ng mga hamon at pagsubok na ating pinagdaanan, ang Pasko ay nagsisilbing matamis na paalala na laging mayroong pag-asa at bagong simula. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Mensahe kan mga minasunod, Attorney Shai Pajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Oh My Gas Gasoline Station, located at Zone 7, Barangay Duran, Balatan, Camarines Sur, and Kaloy Store, Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Mr. and Mrs. Kaloy and Bibilin Porlante. Kaloy's Barbershop, Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur, located at the back of Kaloy Store, inside Balatan Public Market. Kaloy's Barbershop, Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur, located at the back of Kaloy Store, inside Balatan Public Market. Kaloy Spam official Facebook page. Sa Indo Pugabos, maligayang Pasko, asin manigong bagong taon. Lugod magkaigwa kita kan maugmang pagsabat kan Kapaskuhan. Anuman ang satuyang mga inagihan, dai kalingawan ang magsarig sa satong mahal na kagurangnan.
Minsahing pamasko halis sa minasunod. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool 2, San Isidro, Iriga City, care of Mr. Boboy and Milet Robles, Moralio. Iriga Shell House. Lux Trading, San Isidro, Iriga City. Zion Castiel Hotel and Reception Hall, San Isidro, Iriga City. Jayta Reyes Salon for Men and Women, San Nicolas, Iriga City. Multi-brand distributors, San Roque, Iriga City, owned by Mr. Richard Bonacqua. Hoop Life Sports Apparel, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles, Moralio. All-in-one convenience store, grocery and payment center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. Also sell milk tea, iced coffee, and a student rice meal at very affordable prices. Owned and managed by Bimbong and Coli Oliva. Lucky Best Enterprises, San Roque, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. Fruits Coca, LCC Lobby and Iriga City Plaza, Mr. Drew Valier, sole proprietor. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, San Miguel, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Arnel Tan. Iriga Metal Forming, San Jose, Iriga City. Segara Technological Colleges, Francia, Iriga City. Julio Victor Marlo Segura, School, President. Burias Gas Station, located at Buhi, Pulangi Road, Zone 3, San Isidro, Buhi, Camarines Sur. Iriga Joe Auto Supply, care of Michael Ngo, San Miguel, Iriga City. Charms Beauty Lounge, Ortega Street, San Roque, Iriga City, care of Nikki Charmaine Bronjal Alfilo. Shakey's Iriga, San Roque, Iriga City, care of Roel Rasco, Restaurant Manager. Rockstone General Merchandise, San Nicolas, Iriga City. Myra's Native Products, Market Site, San Francisco, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Hector and Myra Valenzuela. And MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Isang mainit na pagbati sa inyo ngayong Kapaskuhan. Naway maramdaman nating lahat ang tunay na diwa at simbolo ng Pasko. Pagmamahalan, pagpapatawad, pagbibigayan at pagkakaisa tungo sa isang matahimik at maunlad na buhay ngayon at sa susunod na bagong taon. Mensahe mula sa sumusunod. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Silang, Cavite. Camarines Sur Police Provincial Office, Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Tribo Oida, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Iriga City Police Station, Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Acting Chief of Police. Nabua Municipal Police Station, Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Chief PSMU, CSPPO. Pasacao Municipal Police Station, Pasacao, Camarines Sur. Police Major Michael Vincent Fortunado, Acting Chief of Police. Police Major Andrew Alcomendas, CSPPO. Camarines Sur, 1st Provincial Mobile Force Company, Barangay Tara, Sipocot, Camarines Sur. Retired Police Brigadier General Elmer Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Retired Police Captain Miguelio Borromeo, Zone 6, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur. Police Executive Master Sergeant Jerry P. Buena and Family, Batu, Camarines Sur. Entel Operatives of Iriga City Police Station. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station. Fire Chief Inspector Junjen Novella, City Fire Marshal. And Police Captain Mark Anthony Clevera, Acting Chief of Police, Batu Municipal Police Station, Batu, Camarines Sur. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon. City
Christmas will always be as long as we stand heart to heart and hand in hand. A silent night, a star above, a blessed gift of hope and love. Hope this holiday season bring you all what is good and nice. When you find yourself surrounded by love and joy and all life's things that have no price. Wishing you a joyous and Merry Christmas. May you are blessed with great success and never faded happiness. May you have a wonderful year ahead. A Christmas greetings coming from Mr. Oni Orsini and family based at Arizona, USA of San Francisco, Iriga City. Christmas is the season to ignite the flame of compassion, to share hope with those who feel forgotten, and to remind ourselves that every heart can be touched by love. May the light of this season fill your heart with joy, your days with gratitude, and your spirit with hope, reminding us all that the greatest gift we can give is love. This Christmas message is being brought to us by the following sponsors. Virginia Fatima Pavilion, located at San Isidro, Iriga City, owned and managed by Ms. Fatima Aquiler and family. Engineer Wilfredo O. Buxi, General Manager, Casureco 3, San Isidro, Iriga City. Engineer Ares Hermoso, Chief Quality Assurance Section and District Public Information Officer, DPWH, Camarines Sur, 5th District Engineering Office, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur. Honorable Danilo Villarreal and Dr. Jinky Ani Villarreal and San Daniel Villarreal and family of San Juan, Iriga City. Barangay Kagawad Eugene Martinez Bagaporo and family of San Nicolas, Iriga City. Mac Timenya and family of San Francisco, Iriga City. Kay Senora Catering and Services, located at Zone 3, San Nicolas, Iriga City, owned and managed by Chef Julian Regalado Chan. Ma'am Sol Monge Sertan and family of San Agustin, Iriga City, and Ma'am Rodora Velasco Montañez and family of Del Rosario, Banao, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Wishing you happy holidays filled with peace, love, and joy. And may the spirit of Christmas fill your heart with gratitude, kindness, and hope. Greetings from Attorney Laila M. De Lima, Representative ML Party List. Honorable Judge Timoteo Pangad Jr., RTC Branch 60, Iriga City. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsel Serrano de Maywat and family, Iriga City. Mr. and Mrs. Roger and Lilibet Bagalaksa and family, San Francisco, Iriga City. Attorney Leo Arnel M. Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Engineer Nona Vanessa Monconbanua Santiago, City Tourism Officer, LGU, Iriga City. Mrs. Maridel Verosa, Head, City Social Welfare and Development Office, LGU, Iriga City. Engineer Eddie Belmonte, Head, Office of the City Engineer, LGU, Iriga City. Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer, Iriga City. Mr. and Mrs. Ulysses and Flora Salvadora and family, San Agustin, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Rodolfo Pong Ramos, Batu, Camarines Sur. Municipal Councilor Jeff Matsarap Liansa, Nabwa, Camarines Sur. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Mix Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maywat and family, Perpetual Health, Iriga City. Maria Janet Hapa Ibuenga, Branch Head, Social Security System, Iriga City. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy. Indian Sikh Community, care of Pashi Singh.
Engineer Roger Sorilla Dasa, San Jose Nabua, Camarines Sur. Licensed Civil Engineer, Licensed Real Estate Broker and Appraiser. Contact number 0998-990-5521. Architect and Mrs. John Christian Limaywat and Family, San Nicolas, Iriga City. And Rinconada Bar Association. Merry Christmas and a prosperous New Year! Namamasko po! Siguruhing safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at likas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Magandang araw po sa inyong lahat, minamahal naming kababayan. Ang Bureau of Fire Protection Iriga City Fire Station ay muli pong nagpapaalala natin pong paghandaan at tiyaking ligtas ang pagdiriwang natin ng Kapaskuhan. Maaari po lamang ay ating tandaan ang mga sumusunod na paalala. Una, gumamit ng tamang pailaw at dekorasyong elektrikal na aprobado ng DTI o may ICC sticker. Pangalawa, huwag magsaksak sa mga wall outlet at extension cord na sobra sa kapasidad nito. Maaari itong pagmulan ng apoy. Pangatlo, huwag manigarilyo o maglagay ng kandila malapit sa Christmas tree, kurtina o mga dekorasyon. Maaari rin itong pagmulan ng sunog. Pang-apat, iwasan pong magkabit ng Christmas lights sa Christmas tree na gawa sa metal. Maaari itong daluyan ng kuryente at inyong ikapinsala. Pang-lima, patayin ang mga Christmas light at iba pang dekorasyong elektrikal kapag matutulog o aalis ng bahay. Pang-anim, ang paggamit ng sky lantern ay mahigpit na ipinagbabawal ng pamunuan ng Bureau of Fire Protection dahil maaari itong bumagsak sa mga bagay na maaaring pagmula ng sunog. Tandaan, maging handa at ligtas po tayo ngayong Pasko. Huwag pong kalimutan na isalang-alang ang kaligtasan natin at ang mga minamahal sa buhay. Para sa anumang katanungan at sa sandali ng sunog, maaari lamang itumawag sa numerong 0918-241-7423 o 0920-986-1460 o i-dial ang 911. Kami ang inyong BFP, Bombero Fred Palagi, nakaandang pangalagaan kaligtasan ng mamamayan. An kaugmahan lugod, makamtanyato, an katuninungan magdanay lugod sa tuyang mga puso. Ngunyan nakapaskuhan, laom niyamo an sa indong kaligtasan. Pamaskong mensahe hali sa mga binasunod. KJCL Home Enterprises, San Francisco, Iriga City, Punong Barangay, Teofilo Ibarreta, and Barangay Council, Santo Domingo, Iriga City, Mr. and Mrs. Henry Botor and Family, Botor Store, San Francisco, Iriga City, Maria Cristina Alcera Turia, Dubai, United Arab Emirates, Mr. Ricardo Tagum and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City, Mr. and Mrs. Ray Ivan Robichaud, Zone 3, Calle 2, Santa Cruz, Iriga City, Contud Boys, San Miguel, Iriga City. Mogmang Pasko, asin manigong bagong taon sa Lambangsaw. Ngunya nakapaskuhan, sa tahaw kan sa tung kaugmahan, dayta man lugod malingawan ang tunay na diwa kan Pasko, iyo ang pag-abot kan sa tuyang kagurangnan bilang sarong umboy sa sarsaban. Pinapagirumdum ang pagiging mapagkumbaba, sagkod mapagpasalamat sa gabos na biyayang naresibi sa patapos ng taon. Sa ngaran kan University of Northeastern Philippines asin bilog na pamilya Alfilor sa Iriga City. Ini po si Atty. Pichi Alfilor nagpapaabot ng mahugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Barreta asin Platica ni Philip Baracena. Barreta asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Igwa na lang kitang natatadang siyam na minutos. Hindi na nga.
kontrobersyal na Buhi Road, Diki o mas isbistado sa Buhi Boulevard na proyekto ni 5th District Congressman Migs Villapertas and Mayor Rela Coste, piga deklara ng 100% completed sa DPWH Transparency Portal sa ibungkan ipinauntok ang construction kay ni dalan tamayo ining Environmental Compliance Certificate. As in, pinagpamulta pa ini kan PAMB. Basado sa website ni President Ferdinand Marcos Jr. ang proyekto iguanin contract cost na 168.875 pesos. Kunyan ini 168 million 875,000. Yun na kompleto na. Subuot kan kontrobersyal na SunWest Incorporation na identified kidating Congressman Saldico sinman kan Earthline Construction na mayo man na nakabugtak na completion date. Basado sa record kay niya sin paano ini natapos mientras na suspendido nga ni ang patrabaho dahilan sa kasuguan kan DNR. Sigun sa DPWH portal ang proyekto o sa DPWH portal ang proyekto yan makukuha sa Barangay Igbak sa Buhi Camarines Sur. Mientras na ang aktual na construction basado sa Project Billboard yan na sa Barangay San Buenaventura. Completed sa portal pero suspendido sa aktual. Magarumduman na protected area management board and construction matapos mahilingan in gross violation kan inipas law pangyayari. Good afternoon everyone sa nag-comment na kung taano ta nahalalaktawan ng Camarinesor ni Secretary Dizon. Ini po ang latest big post na digdi sa FB. So message ni Secretary Dizon na aksyonan niya so report manungod kan kondisyon kan Quirino and Maharlika Highway na nag-email sa iya sa Engineer Benji Contreras tugang ko. Pero sa surat nag-video call siya sa tugang ko Kasubanggi and nag-commit kan gigibuhon niyang aksyon. Ini manungod pa lang sa road condition. Tung iba pang concerned special and flood control projects paki-report sa isumbong sa Pangulo portal para maaksyonan arog kan ginibo sa ibang lugar. Sa apelyido pa sana kan alkalde ang mga proyekto talagang remate. Ano nga ni po nakalagay sa tatakla cost. Ayan lumabas na sabi sa Kaperte Radio Station mayong ghost projects ano nangunyan. Nakul pa dapat imbestigaran under kan mga Villapertas. Punta kay puan pang maging kurapan na sa gobyerno mientras na alangkaw naman ang sendang sweldo. Normal. Kulang. Perming kulang ang laog sa bulsa kan mga ipagsusulit na yun. Ano daw kaya garo nilalagpasan sana ni Secretary Dizon and Kamsur. Kabot na nin Mindanao mag-inspeksyon pero igdi sa Bicol na dakol problema mapatinampo infra project dahil pigtataanan atensyon. Yan ang problema. Ringham Bonds. Dagdag sa kulog pa yun na naman. Pwede na naman hindi ibugtak sa portal na completed. No, dali sa naman i-type para paniwalaan ng publiko. Pero ang totoo, ghost project sa naman. Ngunyan na papanimbagon ang politikong korap sa Camarines Sur. As in malinaw, pag sa Aldaw na ghost project, na maaraman na dahil bako sa nang ining ghost project, arog kan proyekto sa buhi, ang kinasasangkutan kan mga mandarambung na politiko. Dapat naman ining maimbestigaran kan ICIS and pakasuhan na ang sangkot ng mga politiko sa Camarines Sur. Sa mga Camarinenses, ang pampudan iyo ang ilantad. Ang gabos, bako sa naan kabulukan sa mga infra projects sa gabos na distrito kan Camarines Sur nakapot kan B. Liaperte. Sin mga lokal na alipores ninda para magkaaraman na asin mapundo na ining sobrang korupsyon na nagpapasakit sa probinsya. Kamuman.
Aram na nindong kapwerte. Sabihin na pasakit sa probinsya. Perintindi ka yan, mga pasakit na yan. Tuod naman kita kan sakit sa probinsya. Importante, pag-eleksyon, perming may 3,000 sa sobre. Kaya magtios kita kung magsarakit. Nagkukuriyat dan sobre, lalong-lalo na digdi sa Rinconada. Ay, ano ng probinsya tayo ini? Ano ng Rinconada ini? Mga pakikwarta nga mga taga-Rinconada. Babakal kaya nga kamo. Tapos Mariosep, pag-arog na kananadaw ko, nagray na nga naking sising-singin man ito kanimungong. Pag-ina mo man ka na mo, puro na nababakalayin da. Pag-arog na po kananadaw ko, makasuya. Para isipon, kasi nagpaparauran na, digdi sa Rinconada. Grabe na ang nangyayari. Mga rin matatapos ang kalbaryo kan mga taga-Rinconada. Lakul ka di makasantigwaron. Ang dudunong man ko ta, digdi sa Rinconada, kundi pag napailingan na kan sobre, bigla sa nabagang napapaling. Ni Puan Dipisil, pag-araw kayo ng daralagan to sa politika. Minsan, nagpaparatatsar kaya mga taga-Rinconada man sa napati. Kaya ibang banuan. Sa banuan kan boy, pag nagdadya na, kamo kaya mga taga-Rinconada, nababakal, ay pangyayari. Kamo niya ako mga taga-buhay, iyoman. Kaya sila mga tinurok doon, ay pag-arog na po kayo ni Mayo na magitang paduman. Ay kaya magsabi ako, taga-naga. Taday nababakal. Ay inda. Depende na po yan sa mga tao minsan. Sagod na kita nasusuriaw, nasusula sa sobre, ay dahil po mahalan mga politikong ini. Pero meaning maray na, di po sa probinsya ng Camarines Sur, kumbaga, trending. Culture, yun na po yan, ang kultura kan mga taga Camarines Sur. Madaling magkasirilaw sa kwarta. Magtios man kita kung ano ang ginigiri-buligdi sa tuyang probinsya. Kung nagtitios kita, kadakol malnores. Gustuhan taman po yan. Nadadamay na sa naman so iba na habo man kan sistemang ini. Kung diyan kadaklan, ang mayoriya po nadadara sa kintabkan kwarta. Na itong kabalang, ultimo nga yung kabalang, nagingirit pag nakaling ng bulawan. Pero man yung mga taga-Camarines Sur, pero arog man ka na, diba? Ang mayoriya, nakaling ng sobre. Nag-ray na nga, kinpirming agko-arag ka di pag-eleksyon ay pambihira. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kay Banya sa pagpaabot ng informasyon si Raquel Caceres, Alado Technical si James Oco, duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, Papa Diyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.